La première chose à savoir sur Lorenzo, c'est la bonne prononciation de son prénom. Jorge, Jorge ou simplement Georges. Sachez simplement que les Espagnols, eux, l'appellent Jorge. Né le 4 mai 1987 aux Baléares sur l'île de Majorque, Lorenzo, c'est un visage poupin, à qui on filerait plus des bonbons qu'un guidon. Sponsorisé par Chupa Chups lors de ses premiers faits de gloire, il ne monte pas sur un podium sans une sucette dans la bouche. Ça lui donne le goût de se distinguer pour célébrer ses victoires, comme un certain Valentino Rossi. Quand Lorenzo devient pour la première fois champion du monde en 250, Rossi échoue, lui, à décrocher son 8e titre mondial. Ces deux-là ne seront jamais champions la même année, même si Lorenzo reste en 250 pour faire le malin une année de plus avant d'affronter les poids lourds de la catégorie reine. Pour sa première course en MotoGP, le jeune se permet de claquer la pole position et grimpe sur le podium au Qatar avant d'enchaîner 3 podiums et de gagner au Portugal dès sa 3e course. Le phénomène Lorenzo agace Rossi, d'autant que le jeune espagnol imite le roi italien dans ses célébrations d'après-course, se transformant tour à tour en astronaute, en golfeur, en membre des Beatles ou même en baigneur en difficulté. Son talent étonne, mais ses rituels un peu maladroits braquent les fans, et Lorenzo traînera longtemps l'image d'un pilote arrogant. La rivalité entre les coéquipiers a au moins le mérite d'aiguillonner Rossi, alors que Lorenzo fait son apprentissage en se collant des tôles monumentales comme en Chine. Son courage et son côté dur au mal forcent le respect. La rivalité entre l'ambitieux espagnol et l'idole italienne atteint son sommet en 2010 quand Rossi demande à placer un mur entre leurs boxes. Rossi se blesse, Lorenzo remporte 9 victoires, son 3e titre mondial, le premier en MotoGP, et plante son fameux drapeau noir à Croix-Rouge sur de nombreux circuits, comme il le fait à chaque fois qu'il conquiert un nouveau territoire. En baisse de forme en début d'année dernière, celui qui aime se faire surnommer Por Fuera, ou celui qui double par l'extérieur, veut décrocher sa 5e couronne mondiale.